Alhamdulillah Rabbil Alamin, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ambadon lame bawni file bawni yil baw. Mayine Allah Ta'ala fi ala ka barka do len awla. Ko mun file non la ala ka barka do nawla. Mun ma partage ya rabbi ala ka barka do len awla. Je hera ya rabbi ala ka dinene awma. La hara hera ya rabbi ala ma dilane awma. Je nyangatan la hara nyangatan ya rabbi ala ma len aw kishilama. Ambadon o ko fa halbi do doni hakil jira nyongona do. Anze mi odi duko kali an faso ye ala kara ko ta ko mumini ka kala kamine akoy duko di to ma duko kerengere ka nyina Allah Ta'ala fi rabbi hakli sikini basikini nyama do ala ka sabata nga jamana bay ngono albi ami mi vo maliyo ye odi be ani kilinya ni sikoro kelina ande la kasiki ango maliyo ke be kilima anga sabal nyangoro anga mu nyangoro o do ya soro tasuma be do dusukuna ye kuma chama fo do re ya wele kan neni kana soro mobile di mama fama o fe ango chien do ni fama e mobile di karamo no keka yo mobile di almami re no keka o nga fama tata on bolo folo katikati bamulo furasi sele me envers nga o ta fama tay o nga an faso e ambela jineje ne a fo ye sidel ti se ka mali jo a se ka gla minisima se ka mali jo a se ka gla farazi se ka mali jo a se ka gla amerika se ka mali jo a se ka gla mali so passe me ni to bina ke ko dafa o de malion yere ke be kilima o kuma ay to anga be da banani fanani ta gla de min bena o beni ta gla munun be olu yere se ka gla muna ya gla lai malion fanga be kilima anga do mali anana sorai amina taka to do dola jamana tigi do shufla bolola ambulo ni ama yina ala fera ala ka hine ala ka yafa ala ka kabur noro kadaka silama do o temele ko fa kolshi tigi do awtami kalama generally kuma yoro mina almami de kuno jikorani ni mo ko la seli dere o hokuma na ama yina ala Ta'ala fe general Musa Tarawle ala ka hinana ala ka yafa anga ko be de je sigi ko fe ko be fanga mara ko fe ko be merien ko fe ko be député ko fe sango ala sona ka forcere eminga kika president ala krakoti ako kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi ye jamana mara kele ko ba ko fe ya mara kle fla ko ba ko fe ya mara sangele sanfla sango ala forcere eminga ye sandange sango ala forcere eminga ye samuga an ko ke fese li ba ko fe dere ami duko de kaye ay senga minga mali ye ya rabbi ala ko kama lafiya nota mali siki man ko de jela tika kengele nga mali latika kengele ka teme jela tika ka kabrida gbe ka gardi ko ru to adala ka marsatiku marfatiku to adala ka metrasu tiku to dala ka sher ko ba to dala ka ta president mene aka pala ko ka ba de be dashi ninga blanya ka jamana mara de mali démocratie ni sik la mali kuna akaka nyada nota klebon dire obi gbe boy kaprida gbe ka dasala amesoro o manami soro ibabe ka ta prida ba mina ka ba de dashi o de ka malaya démocratie kaprida gbe klebon dire fe foka wulu shwala démocratie ko de ka malaya o otma amefoka mi vo mali o ye c'est out c'est ka mali joda seda bina maliyo demedi anga kala do mi na nyo kile fo ngo maliyo na o mebe seda otisi na nyu baneni anyu faneni utese nu nana ko bina ande na anga wala tabarikala ama ko bu bismillah wesi ginyo anyuma yake me obina fara maliyo kadi halbi maliyo ayto anga be kelima jamana yi ka nyina Allah Ta'ala fe rabbi hakki sigini basigini nyamujo ala ka sabati jamana yi kono ka fo politique mo ya ko ka hine mali natisa politique mo munu me fo kun ko ka hine mali natisa dine ma munu ya don ma politique la panga laje anga hine mali natisa ka fo mali o yere dama ka ka cho anga ka nyonve aka cho anga ka nyonve be mal du o dono tomo yenda be mal du do tomo nangule be mal du do no tomo nangule o kuma ma nyina Allah Ta'ala hakki sigini basigini nyamajo yarbala ka sabati jamana ko ka nyina Allah fa yarabbi ala ka mali o be kelima yarba ala ka maliyo be kelima sorda si dinse mu ba ko kuna sta dinse ti ma chena
samuka ni ye samuka ni kosora ka fenda sambi sabaka fenda do sambi nanika olu e dimisani na so ku ka kulisi tibunu no fa ko se ga jamana mara awu jojo la de awu jojo la politique mo ni yoro be jamana ko no me ben ko fe de o kuma na ka popa poe ka nye ka jakmani ka nye ka ko mi nyire ni nye television ni zundo la jakma o be ka o bele ni wara we o sore ka o salo ka boy jo ci bokoro joro la de ame dugo ke awye ka nyine alo tarafe barami na kalfa malo ni kle flying gono yarbe alaka tafanga de anoma aka fanga ka de siwulu ma fanga ka de siwulu ma mama foko fanga ka de siwulu ma nga akadi koro la kana kneteda ni ben kala wati mina fanga bi di siwulu ma siwulu taw ka fanga nga me tasuma kono wati mina ikulebe zunalu mangana ikulebe mko mangana karu kono kwa akadi sobra suma okuma na soro ko lu de bisika gla ayatu bulu an da sobra su ni faso de ya chekoy andu ni mal de ya chekoy olu de beka faka mu de beka tu olu la marfa de beka chi olu la olu de beka nganya kono sa de beka kin pu de ni de beka kin o na so asoro ko lu de asiki so ku esika gla o de pefu do jira ka ba président ko tan lista ke o kuma na so ko lu de bisika gla anga duko be uya misiri ko anga duko bu ya zawu ya kono na basigla o kuma na jema ba fa kata chuko mina no democracy sray ka de politique mo ma abidi oluma jamana bisika gla chuko lo yonga la yine anga zawu ya kono anga misiri kono andi yino ko ka nyina Allah tara fera be hakki sigli baski nyama jala ka sabati jama kono hey andi bo kuma na nama duko kerengele nga vana ngara mo na nga sheko ya Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara basane nyonye bali ambi foki wali mando adoni ma kele yine ni domi na ma ba keme bibo nigi fo ki tanu odo ami dugo kiye eyi ni di ko malika basi akala e de la kunu ka soro setiye ki kuma da mene la kunu ka soro setiye ki tamase mene la kunu ka soro setiye ki flelike nya mene la kunu ka soro setiye il faso kono ka ambar ko siki ka ki takma isega ye kari kono il faso kono ki gwen ki takma se soro domina basane nyoye bali amir li mu'minina Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara se soro domina ko ya fana itonyo bo ma komali o kay ya fa nyoma anga nyomene ne ko kuma ni mi mvanye korove kele ko la basane ngo anwo mene no tamma chama me boka bene o dama yi korove kele la kala dola ona belma to mase ko ba kala dola ona shi to mase ko ba kala dola ona si nyon to mase ko ba kala dola oluka to ko o kele mase ka ba no ko anma ko anga korove ko ka ko korove kele ka dabla kan wo do kutuba wala anwo na mewa nga basane nyoye bali amiri li mu'minina Sheikh Sherif Ousmane Madani Haidara ni mi mvanye o duda ngulo fe parce que ye prefu jirama amani alfayra ala kashi jan kana da neema wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.